Cuma kün aqşamı hayırlı olsun, efirde Zaman, bugün fevralniñ doquzı, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Hizb ut-Tahrirge alâqası olğanında qabaatlanğan mabüslerniñ apis cezası uzatıldı. Teymur ve Uzair Abdullayevlerge Rustem İsmailov, Ayder Salidinov ve Emil Cemadenov aprelniñ on birine qadar SİZOda qalacaq. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi davanı qapalı şekilde baqtı. Mabüslerge qol tutmağa kelgenler salonğa kirip olamağanı içün şikâyet arizalarını yazdı. Babamnı qaytarıñız! Emil Cemadenovnıñ oğlu Yusuf mahkemege böyle yazılı şiarnen keldi. O, altı yaşında. Anası, siyasiy mabüsniñ ömür arqadaşı Liana, oğlu babasını sağına ve bugün onı körmege ümüt ete, dep ayta. Cemadenovlar qorantasına çağına yetmegen üç bala bar. Olar babasını bekley. Когда я сказала, что, ну, завтра у нас суд, наш старший сын Юсуф сказал, возьми меня, пожалуйста, с собой, чтобы, говорит, я его увидел. Опять-таки нам не удалось увидеться, да, со своими мужьями, да, детям со своими отцами, да, чтобы хотя бы пару приятных слов им вслед, да, можно было бы сказать. Ağa-qardaş Timur ve Uzeir Abdullayevler, Ayder Saledinov, Rustem İsmailov ve Emil Cemadenov mahküm etile. Olarnı 2016 senesi oktâbrniñ on ekisinde yaqalap, terrorizmde qabaatladılar. Beşi de Rusiyede yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etmesinde qabaatlana. Siyasiy mabüslerge qol tutmaq içün mahkeme binasınıñ ögünde lâqayt qalmağanlar toplaştı. Mabüslerniñ apayları ömür arqadaşlarını körip olamadı, mahkeme qapalı oldı. Nikakih dokumentov o tom, çto eto zasedaniye zakrıto, nam ne predostavlyayut, opyat-taki ustnoye rasporyajeniye. I nam prişlos opyat podat jaloby o tom, çto zasedaniye zakrıto i eto diskriminatsiya po natsionalnomu i religiyoznomu priznaku. Kreml esirleriniñ imayecileri çoqusı qırımtatarlar olğan insanlar diniy baqışlarından sebep taqip etilgenini tüşüne. Абсолютно уверен, что следственный изолятор для политических заключенных это не что иное, как один из способов давления. Потому что никогда ни в одном суде еще ни следователь, ни прокурор действительно не представил ни одного доказательства того, что эти люди могут скрыться, могут там кого-то запугать, напугать, еще как-то препятствовать. Хочу передать слова Джамаденова Эмиля. Он сказал, что сегодня я в клетке, завтра все может поменяться, как в истории бывает. И в сложившейся политической ситуации он считает, что это произойдет очень быстро, так как по образованию он политолог, и эти все процессы он, скорее всего, прослеживает очень аккуратно. İşğalci mahkeme advokatlarnıñ muracaatlarını adet üzre red etti. Beş qırımtatarı, Timur ve Uzeir Abdullayevler, Ayder Saledinov, Rustem İsmailov ve Emil Cemadenov aprelniñ on birine qadar nezaret altında qalacaqlar. Bir buçuq yıldan berli olar SİZOda buluna. Elvina Seytbulayeva, Oleg Trahimoviç, Zaman, ATR. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Veciye Kaşka davasındaki şikâyet arizasını baqılmasını lâğu etti. Bunıñ sebebi vesiqalardaki hata ve yañlışlar olğan eken. Mahkeme binası ögünde dava mabüsleriniñ tuvğanları ve lâqayt qalmağan insanlar toplaştı. Obratilis vo vtoroy kabinet, gde nam skazali, çto delo snyato s segodnâşnâgo i otpravleno v sud pervoy instantsii. Kogda mı popıtalis uznat poçemu, ya podoşla k sledovatелю, sledovatel eto obyasnil tem, çto Есть какая-то недоработка в деле. Сегодняшнее заседание по рассмотрению наших апелляционных жалоб опять было отложено в связи с тем, что вчера дело было возвращено повторно в суд первой инстанции для устранения каких-то там недочетов и нарушений. Опять же, нас никто не предупредил об этом. Когда они назначают, они по телефону звонят, а вот как что-то возвращается, адвокаты, как всегда, об этом не знают. А когда будет заседание по существу апелляционных жалоб, нам неизвестно, нам никто об этом не сообщил. Bekir Degermenci, Asan Çapuh, Kâzim Ametov ve Ruslan Trubaç keçken sene noyabrniñ 23-nde Aqmescitte tutulğan ediler. Olarnı türk vatandaşından para talap etüvde qabaatlaylar. OMON hadimleriniñ areketi vaqtında qırımtatar milliy areketiniñ veteran Veciye Kaşka yaramadı, tibbiy yardım maşinasında ise o can berdi. Veciye Kaşka davasınıñ mabusı Kâzim Ametovnı qanunsız sahte mahkeme qararı esasında SİZOda tutalar. Bu aqta onıñ advokatı Emil Kurbedinov bildirdi. O ayta ki, Kâzim Ametovnıñ nezaret altında qalma müddeti bir qaç afta evelsi çıqtı ve onıñ uzatılmasınen bağlı mahkeme toplaşuvı ötkerilmegen. Нет ни одного решения суда, по крайней мере, я о нем не знаю, Казим ağa о нем не знает, в котором бы, э, в котором бы был он вписан как человек, которому продлили меру пресечения. Ну, для меня дошла информация, что э, каким-то там 15 числом судья Можелянский вынес какое-то постановление мифическое, которым исправил описки. Хотя у УПК вообще такая форма не предусмотрена. Ладно, он это сделал, но он об этом мне не сказал. Не сказал Казиму Аметову. Ekinci Qırım marafonı çerçivesinde yarımadada 2 million rubleden ziyade para toplağanlar. Bunı Qırım birdemligi teşkilâtında ayttılar. Para 2017 senesi oktâbrniñ 14-ünde bir kişilik narazılıqlarğa çıqqan qırımtatarlarnıñ para cezalarını ödemek içün sarf etecektirler. Qırımda 80-den ziyade insan para cezasını aldı. Cöremelerniñ umumiy miqdarı 1 million rubleden ziyade oldı. Qalğan para qırımlı siyasiy mabuslerniñ qorantalarına berilecektir. В последнем заседании Крымской солидарности мы объявили, что по второму крымскому марафону собрано достаточно средств. На сегодняшний день только с Крыма собрана сумма в размере 2 миллионов рублей, что позволяет оплатить все сегодняшние штрафы. К акции присоединились и Украина, э, и Турция, даже Соединенные Штаты Америки, были люди и оттуда. Это указывает на то, что мы на правильном пути и мы в правильном направлении. Мы хотим поблагодарить весь народ, всех тех, кто не был безразличен проблемам крымских татар. Ukraina Tış işler nazirligi Ukraina ya da çetel ekimlerini Rusiye SİZOsında tutulğan Pavel Gribke kirsetmelerini talap ete. Pavel Gribniñ babası aytqanına köre, bu künleri advokatı oğlunen körüşip oldı. Advokatnıñ sözlerine köre, Pavelniñ sağlığı fenalaşqan, oña ilâclar berilmey eken. Ukraina Tış işler nazirliginde Pavelge mahsus basqı yapılğanını qayd eteler. Тією інформацією, яку ми маємо, те, що Павлу продовжують не надавати медичні препарати, які йому життєво необхідні для підтримання більш-менш дієвого стану організму. Я хочу нагадати, що у Павла дуже рідкісна хвороба, дуже сильна, яка потребує постійного прийому медикаментів і визначеного уходу, який має бути. Працівники слідчого ізолятору і слідчі, скажімо так, обмежують, максимально обмежили всі контакти, не надають ні зустрічі ні з батьками, ні, ні з консулом. Pavel Grib avgustnıñ 24-nde keçken sene Beyazrusiyede ğayıp oldı. Anda o içtimaiy ağlarda tanışqan qıznen körüşmege ketken. Soñra onı FSB hadimleri hırsızlağan. Pavel Grib şimdi Krasnodar şeeriniñ tahqiqat izolâtorında tutula. Rusiyede onı terrorizmde qabaatlaylar. Ukraina Baş prokuraturası Ukraina vatandaşı ğayıp oluvı sebebinden cinaiy dava başlattı. İnsan aqları bozulğanını aydınlatqan İngiltereli jurnalist Madeylan Rouçi işğalciler Aqmescitte cezaladı. Bundan soñ o, Qırımnı terk etti. İşğalciler onı fevralniñ yedisinde yaqalağan. Onı sanki tibbiy sigorta olmağanı içün 4000 ruble para cezasını belgilegenler. Madeylan aytqanına köre, onıñ içtimaiy ağlarda olğan yazılarını nezaret etkenler. Şimdi o, Londonğa qayttı. O, Skype vastasınen bu vaqiadan soñ çoq eyecanlanğanını ayttı. Bu işniñ inceliklerini jurnalist Anton Naumlük açıqladı. Ukrainağa ait olğan Ukrainağa ait olmağan Qırım DHL halqara teşkilcisiniñ saytında Ukraina şeerleri arasında yarımadada olğan şeerler yoq. Aqmescitni Rusiye Federatsiyası cedvelinde tapmaq mümkün. Ukraina qorçalayıcıları birleşmesi bu Ukraina Anayasasınıñ bozuluvı deyler. Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki temsilciliginde bu ve diger qanunsız şekilde yarımadada çalışqan şirketlerge qarşı sanktsiyalar kirsetilmesini talap eteler. Что касается компании перевозчика, немецкого перевозчика DHL, на самом деле он на своем официальном сайте разместил информацию, что временно оккупированный Симферополь, Севастополь являются частью России. Эти факты зафиксированы, будет соответствующая реакция. Мы сейчас заканчиваем аналитику, мы в этом месяце дадим публично информацию о тех национальных и международных сетях, торговых марках, которые позволяют себе работать на временно оккупированной территории, и скажем, какие меры приняты. Bu saat azır olğan soñki haberimiz edi efirimizniñ aqşam programması devam ete men sizlernen nevbetteki yayınımızğa qadar sağlıqlaşam körüşkence.